Welcome to everyone. So let's begin our class 10. So let's start. Sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa pa dha ni sa sa ni dha pa ma dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni dha pa ma ga re sa. Hope you like today's session. Stay tuned and subscribe.